Адзінае скажу, што мне вельмі, вельмі моцна мучае вось і ў сэрцы, і ў душы, што шмат хлопцаў полегло, что мы рвали, будем так сказать, ну, рвали жопу, укладывали весь максимально ресурс, веруючы ў тое, што мы з палком Каліноўскім сапраўды будем вырашаць пытанне по Беларусі. Это спачатку мы свята в это верылі. Вось. А зараз такі ком в грудзи, что а как так? Столькі укладзена ресурсаў, столькі людзей, все, и вот, что мы на вынікі атрымліваем. Одних сдают в КГБ и в тюрьму, других там отсылают в последний, будем так сказать, шлях. Вось. Кого-то тут запрессовывают, кому-то молчат, не кажуць, справаздач не дают, проверки по фонду забараняют проводиться даже на официальном узроўні, и то бишь ты даже не можешь добиться ніякай праўды. І вот гэта сама больш гложыць. І што рабіць в такой ситуации?